Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Здравствуйте! Меня зовут Виолетта Астапладжа. Сая мангаджар бахаса Руси со своей динган методологией анди сусуну лих бапасунарио своен хаджи. Методологиня бапасунарио своен хаджи дигунакан далам курсус бахаса Руси дипусат ориентаси Руси Индонесия. Порин. Хари ини кита акан мумбахас негаси далам калимат бахаса Руси. Ката букан, ката тидак. Tidak, ya. Ini bukan susu, ya, tetapi teh, ya. Tidak, bukan, tetapi. Dan kata tidak sebelum kata kerja semantik, ya, kata kerja semantik. Saya tidak tahu, ya. Tahu di sini kata kerja semantik, ya, adalah kata kerja semantik. Sebelumnya tidak itu nie, ya. Kita sekarang sebelum membahas kalimat negatif di sini, kita melihat ya kata-kata apa yang saya digunakan di kalimat di sini. Nominatif ya, seperti biasa ya, dasarnya nominatif kata benda ini. Istana, дворец, pembantu, помощница, susu, молоко. Полиси, я урам полиси лаки. Полицейский, дан анак, child, калау бахаса ингрис, анак, ребенок. Биса промпуан, биса лаки, сама я, биса ребенок. Иту анак, ребенок. Дан дисини ада ката, тетапи, бахаса тапи, атау тетапи, я, бахаса Руси, ханя сату хуруф, иту а, я, а. Dan Anda bisa melihat ya, sudah tahu berdasarkan video-video yang sebelumnya, sudah tahu дворец diakhiri dengan huruf konsonan, itu laki-laki ya, masculine. Помощница diakhiri dengan huruf A, perempuan ya, berjenis kelamin perempuan, feminine. Молоко diakhiri dengan huruf O, jenis kelamin netral. Полицейский, их диакхири динган и, лаки-лаки, мэскулин. Дан ребенок, и ту ката бэнда бэржинис кламин лаки-лаки, я мэскулин. Тетапи кита биса мугунакан унтук анак промпуан, дан унтук анак лаки-лаки джуга биса, ребенок. Ребенок биса унтук дуа-дуаня. Силахкан кита сакара мулай дисини. Ини букан истана, я калау букан. Bukan, не. Kita menggunakan не. Ucapannya ya, ucapannya не. Kadang-kadang не, kadang-kadang ni. Tetapi mayoritasnya ni ya, ni. Dengar ya. Это не дворец. Kalau это не дворец, susah ya не, ya kita harus kasih tenaga ya не. Karena itu не pengucapannya ni. Сринь, я, ни. Это не дворец. И ни букан истана. Это не дворец. Трус. Сая букан памбанту. Я не помощница. А тау дисини дикурун, а да ката усан. Я ката, ян судах джаран дипакай, я. Судах абатьян лалу, я. Оран мамакай ката ини. Прислуга. Juga ada kata ini. Tapi sudah adalah kata usang. Я не помощница atau я не прислуга. Saya bukan pembantu. Juga bukan itu не, ya. Ini bukan susu, ya. Ini bukan susu. Это не молоко. Ini bukan susu. Это не молоко. Dia laki-laki, bukan polisi, ya. Dia maksudnya laki-laki. Он не полицейский. Dia perempuan bukan anak, ya. Она не ребенок. Jadi bukan itu не, ya, kita menulis не. Sekarang kalimat yang seperti ini, ya. Jawaban untuk pertanyaan ini. Apakah ini rumah, ya? Это дом? Dan jawabannya,
Tidak, ini bukan rumah, tetapi istana. Ya? Tidak, ini bukan rumah, tetapi istana. Tidak, itu нет, нет. Kata нет, kalau kita no, ya, no, it is not a palace. No, atau нет. Pengucapannya seperti dalam kata monyet, ya. Нет, нет, монет. Lucu, ya. Нет, монет, нет. Нет, это не дом, а дворец, ya. Tetapi, itu а. Это не дом, нет, это не дом, а дворец. Terus, kalau ada pertanyaan, apakah ini Adi? Ya, orang yang ada nama Adi. Ya. Tidak, ini bukan Adi, tetapi Anton. Ya. Нет, koma, ya, setelah нет, koma selalu. Нет, это не Adi, а Антон. Ya. Нет, это не Adi, а Антон. Lagi, kalau pertanyaan, apakah ini saya? Ya, apakah ini saya? Atau apakah ini kamu? Ya, saya menjawab. Tidak, ini bukan saya, tetapi dia. Dia perempuan, maksudnya. Ya. Нет, это не я, это она. Нет, это не я, это она. Terus, kalimat. Lagi, ya, ada contohnya. Kalau ada subjek, ada tidak, dan ada kata kerja semantik. Ya. Saya tidak tahu. Я не знаю. Я не знаю. Я не знаю. Я ucapannya di sini ni. Я не знаю. Я не знаю. Jadi, kalau bukan, itu не. Ya, kita menulis не. Ucapannya не. Kalau tidak. Tidak itu нет. Ya, tidak kalau no, koma, bla bla bla. To no. No, нет. Terus, bukan. Bukan, не lagi. Dan tetapi, hanya huruf A. Itu tetapi dalam bahasa Rusia. Dan kalau tidak tahu, tidak mau, tidak suka, ya, ada kata negatif, не, ya, sebelum kata kerja semantik, itu не juga. Juga ada kata не yang digunakan dalam kalimat seperti jangan ambil ini, jangan pergi ke sana, jangan masuk ke sini. Itu jangan, ya. Bahasa Rusia juga не, ya, juga не. Kata не menggunakan sering, ya. Kalau jangan ke sana, нельзя туда, не надо туда. Atau jangan ambil ini, не бери это. Jangan masuk kamar ini. Не входи, не входи в эту комнату. Jadi, не digunakan sering. Silahkan catat bahan pelajaran ini. Saya membaca lagi, Anda bisa ulang, ya, setelah saya. Это не дворец. Я не помощница. Это не молоко. Он не полицейский. Она не ребенок. Нет. Я дам. А да? Трус не, трус а. Я. А пока не румах. Это дом? Нет, это не дом. А дворец. Нет, это не Ади, а Антон. Нет, это не я, а она. Дан Акхир, я не знаю. Saya tidak tahu, я не знаю. Saya mau ingatkan lagi, sudah ada grup WA, banyak peserta, lebih dari 80 peserta ada di grup WA, khusus untuk peserta yang belajar bahasa Rusia secara gratis, ya. Sekarang Anda bisa bergabung grup ini kalau kirim nomor HP Anda via email saya, ya. violeta.astapraja@gmail.com. Anda bisa kirim ke email saya, ya, nomor HP Anda. Pelajaran ini sudah selesai.
Terima kasih banyak, большое спасибо, sehat selalu, будьте здоровы, dan sampai ketemu lagi, до свидания!